Sangrong shala mungia kami PS like khobjak 18 murani 47 mile amchaini Assam Agartala ni Lahar Kotor ganawa ha Chokha Samwng khai tonga jorawa ha Kowagwi phaimabai ha phobjagwi gwnei Samwng tangnai ni langma Chokha NHIDCL agency ni bkhakte Assam Agartala ha Kotor ni Lahar ganao drain slamna bagwi Samwng tangni tonglaima jorawa atumsa holong ni harwa Kowagwi phaimabai Samwng Tang tongnai ni sagok laima baino langma Chokha Samwng khainai Khorok ni borongni mangno dorjar malkhungbai holong normani yagola mang kwthei tiklai mankha Khoroksa Udaipurni tongnai mung Sopon Mojumdar umor 42 tei Khoroksa Assamni tongnai Khurpu Bordoli umor 22 Patimwng ni koktuma manei Patima thayo thangai sogoika fire service ni sengkrak rok tei Mungia kami thana ni police Sopon Mojumdar ni mang kwthei no dolai sakhamnai nokni morg rumo tlangjaka tei Khurpu Bordoli ni mang kwthei no teliamora bkhaste ni sakhamnai nok morg rumo tlangjaka borokni mang kwthei no amjogui cheri naimani yagulo borokni nukhungni borokni yago yapharjaknai hinui saimankha o Patimwng no nugui kami amchani lukurok wanamao klaijak